Bienvenidos a Sonidos de Inclusión. Buenas tardes a todos, mi nombre es Ángela y estoy muy emocionada de estar aquí hoy junto a mi compañera Macarena. Para que conozcan un poco más sobre nosotras, somos del tercer año del Profesorado de Educación Especial y hoy vamos a brindarle un poco de información acerca de la discapacidad de oír, que hoy mayormente la conocemos como discapacidad auditiva. Bueno, la discapacidad auditiva la podemos entender como la falta o la disminución o pérdida de la capacidad de oír en algún lugar del aparato auditivo. También más adelante desarrollaremos sobre lo que es la discapacidad auditiva, sus causas, los tipos y también tendremos una entrevista con una doctora la cual nos sacará las dudas sobre lo que surgieron sobre la discapacidad auditiva. Sin más que agregar, comencemos. Breve publicidad. Aprende a comunicarte de forma inclusiva. ¿Quieres romper barreras y comunicarte con personas con discapacidad auditiva? Nuestro curso de lengua de señas te dará esa respuesta. Aprende el lenguaje de señas de manera sencilla y divertida. Comprende y usa gestos esenciales para la comunicación. Conéctate con una comunidad inclusiva y enriquecedora. No importa tu edad ni tu experiencia previa. Todos son bienvenidos. Únete a nosotros y haz del mundo un lugar más accesible. A continuación podrán ver toda la información necesaria. Inscríbete hoy mismo y sé parte del cambio que va a transformar nuestro mundo uniendo esfuerzos para construir un futuro mejor y más prometedor para todos. Para más información, comunicarse a los números que aparecen en pantalla. Volvimos. Bueno, continuamos hablando sobre la discapacidad auditiva, como anteriormente ya mencionamos, que es la falta o disminución o pérdida de algún lugar del aparato auditivo. Esta condición puede ser congénita o adquirida a lo largo de la vida, como puede ser por lesiones, enfermedades o un proceso natural del envejecimiento. Bueno, hay distintos tipos de discapacidad auditiva y es importante diferenciar entre hipoacusia y hipofosis. Se estarán preguntando qué es la hipoacusia y qué es la hipofosis. Bueno, por un lado, la hipoacusia es cuando la capacidad y sensibilidad auditiva disminuye. Puede afectar a uno o los dos oídos y tiene distintos grados. La audición puede mejorar, pero con ayuda externa de audífonos. Por otro lado, la hipofosis o sordera es la pérdida total de la audición y la única forma de comunicación es mediante la vía visual. Las personas con discapacidad auditiva enfrentan desafíos tanto en la comunicación como en el acceso a la información. Pueden depender de dispositivos auditivos, como ya lo mencionamos anteriormente, audífonos o implantes cocleares para mejorar su audición. Además, algunos pueden utilizar lengua de señas u otras formas de comunicación visual. Espacio publicitario. ¿Te enteraste de lo que acaba de salir para las personas con discapacidad auditiva? No, contame. Vi en la televisión que salió un nuevo despertador y luego recordé que le puede servir a tu hermano. Ay, gracias por tener en cuenta a mi hermano. ¿En dónde lo puedo conseguir? Entrás a la página Sonidos de Inclusión y ahí encontrarás toda la información necesaria. Hoy te presentamos el Despertador Vibrante Pro, diseñado pensando en aquellas personas con discapacidad auditiva. Nuestro despertador presenta una pantalla LED vibrante, muestra la hora, una configuración sencilla y personalizable, vibraciones suaves que te despiertan sin sobresaltos. Cómpralo ya. ¡Genial! ¡Vamos a comprarlo! Sí, vamos. Buenas tardes. Estamos aquí hoy reunidos con la doctora Rudas Brelga, que nos va a sacar algunas dudas con respecto a la discapacidad auditiva. Bueno,
Existen muchas preguntas que siempre se suelen hacerse, quieren saber sobre la discapacidad auditiva, sobre lo que pasa con las personas que tienen una discapacidad auditiva. Me dijeron que preguntaron, hicieron demasiadas preguntas, espero poder responderlas y ayudarla con un poco de información. Bueno, la primera pregunta que nos hizo llegar uno de nuestros televidentes es: ¿cuál es la principal causa de la discapacidad auditiva en las personas? Bueno, la principal causa de la discapacidad auditiva puede ser factores genéticos, puede ser algún golpe que haya sufrido en la cabeza, alguna parte del oído, algunas infecciones, o también puede ser sobre algún proceso natural del envejecimiento que afecta a la mayoría de las personas cuando son más grandes, son más mayores, que afecta un poco de la parte del aparato auditivo. Pero también su factor principal puede variar demasiado. También hay que seguir las situaciones clínicas de cada individuo sobre lo que le haya pasado o si tuvo algo anteriormente, como se dijo. Bien. Es importante recibir este tipo de información. Sí, demasiado. Bueno, la segunda pregunta es: ¿cuándo se determina que existe verdaderamente una discapacidad auditiva? Una pregunta muy importante. La discapacidad auditiva se determina cuando una persona experimenta alguna disminución en algún lugar del aparato auditivo que afecta a su capacidad de comunicarse, vive situaciones cotidianas, diarias que afectan en sí. Tiene una disminución que se mide en términos, que se clasifica por niveles, que puede ser severo, profunda, moderada o leve. Bueno, la siguiente pregunta creo que es la que más nos interesa saber a todos, que es: ¿cómo afecta la discapacidad auditiva en la vida diaria de las personas? Bueno, la discapacidad auditiva afecta significativamente en las personas, ya que afecta su vida cotidiana, la interacción social, la comunicación y en las actividades cotidianas se desprende de ellas, ya que por dificultades no la pueden realizar bien. Anuncio publicitario. La vida está llena de sonidos hermosos que todos merecemos escuchar. Estamos aquí para hacer que esos sonidos vuelvan a tu vida. Nuestros audífonos están diseñados para brindarte claridad y confianza en cada momento, ya sea música, risas o conversaciones. Nuestros audífonos te conectarán con el mundo. Recupera la magia de los sonidos. Sonidos de Inclusión es tu puente hacia una vida sonora. Contáctanos hoy mismo y descubre una nueva dimensión de la audición. Sonidos de Inclusión, porque cada sonido cuenta. A continuación, dejaremos los números para que puedas contactarte con nosotros. Bueno, con Sonidos de Inclusión buscamos crear conciencia de que todos somos iguales a pesar de cada una de nuestras diferencias. Al promover la igualdad de oportunidades, el respeto por la diversidad, crear un entorno más saludable, enriquecedor para todos, fomentar la conciencia, la empatía, la acción positiva, para construir una sociedad equitativa y más comprensiva para todos. Hagamos del mundo un lugar más inclusivo y armonioso para todos. Gracias